twagerageje kuvugana n'inzego zishinzwe umutekano ntibyakunda. Gusa umuvugizi w'igisirikare Brigadier General Flavia Byekwaso yarayanditse ku rubuga rwe rwa Twitter ko muganga Lawrence ari mu maboko yabo kandi ko bamushinja ubutasi no kuba mu gihugu mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Mbajije umuvugizi wa leta Ofono Opondo kuri ibi bishinjwa bwana muganga kandi abavuka be bemeza ko ari umunya-Uganda, ntiyavuze byinshi uretse kumbaza niba umunya-Uganda we atakora icyaha cy'ubutasi. Are you suggesting that a Ugandan can't be involved in espionage? Is that what you said? No. Ukurikije Robert Rutaro wunganira muganga mu mategeko, umukiriya we ni umuntu ushakishwa n'ubutegetsi bw'u Rwanda ku buryo yahawe abamucungira umutekano na leta ya Uganda, bityo akaba atabona impamvu leta ya Uganda ariyo yamushinja kuba intasi ya leta y'u Rwanda iyo yahunze. It's true that at some point Dr. Muganga had some work he was doing in Rwanda, and so as like over 20 years ago he left Rwanda and went to live in Canada. Ati nibyo Profeseri Muganga yigeze gukora akazi mu Rwanda, ariko hashize imyaka irenga kuri 20 yaravuye muri icyo gihugu akaja muri Canada. Yavuye mu Rwanda ahunze nuko Canada imuha ubuhungiro hanyuma imuha n'ubwene gihugu, ariko mu by'ukuri yavukiye hano muri Uganda anarahakurira. Ni umunya-Uganda ufite indangamuntu nka kimwe mu bihamya by'ubwene gihugu bwa Uganda. Ibyo kumushinja ngo ni intasi y'u Rwanda rero nta gaciro na gake bifite, ahubwo no kubera umutekano w'umuke leta ya Uganda yamuhaye abasirikare bo kumurinda. Ubu tuvugana bwana muganga ntabwo ashobora gukandagiza ikirenge hafi n'umupaka w'u Rwanda kubera umutekano we. Ageze ku butaka bw'u Rwanda ho no guhita apfa. Muri video yakikikanye ku mbuga mpuzambaga yerekanye uburyo Profeseri Muganga yafashwemo akurwa mu biro bye, byagaragaye ko yafashwe mu buryo bwubahutse ikiremwa muntu. Bigaragara ko umwe mu bashinzwe umutekano we nawe ariko yafashwe n'abantu bari bambaye imyenda ya gisivile kandi bitwaje imbunda. Bwana Enoch Mugisha ni umwe mu banyamuryango b'Abanyarwanda bitwa abavandimwe. Ikintu cyadutangaje ntabwo bari bakwiriye nyine kumufata mu buryo bamufashe umuntu uri ku rwego rwe, bari bakwiriye kumusamoninga bakamubaza cyangwa nyine bakaza bakamubwira hari icyo dushaka kubaza twajyana n'aha bakisobanuraho neza, ntabwo ari ukuza bakarwanira ku kazi. Ikintu cyatangaje buri muntu wese. Abandi batuye muri iki gihugu bafite inkomoko yo mu Rwanda bavuga ko Profeseri Muganga ari umwe muri bo. Of course ni umunyarwanda. Ni umunyarwanda nyine. Ushaka gusobanura neza bya bindi, hari abanyarwanda b'u Rwanda n'abanyarwanda ba Uganda. Cyose cyo of course nyine no umunyarwanda nk'aka twese. Urareba nyine Lawrence afite n'ubwene gihugu bwa Canada. Andi makuru ijwi rya Amerika ritaboneye gihamya avuga ko bwana Lawrence Muganga afite n'ubwene gihugu bw'u Rwanda. Bibaye ibyo byaba bivuze ko afite ibihugu bitatu abereye umuturage kandi amategeko ya Uganda atemera ubwene gihugu butatu. Uretse kubazwi nk'impuguke mu by'uburezi kandi yarakoze no mu Rwanda, bwana Muganga n'umwe mu bari ku isonga baharanira ko abanyarwanda bavukiye Uganda bohindura izina bakiyita abavandimwe. Kuri we kwitwa abanyarwanda muri iki gihugu byumvikana nk'aho ari abanyarwanda bo mu Rwanda, bigatuma bimwa serivisi zimwe na zimwe. Ibihugu bya Uganda n'u Rwanda bimaze imyaka igera kuri 3 byitana ba mwana, buri gihugu gishinja ikindi gushaka guhungabanya umutekano wacyo, kandi si ubwa mbere abantu bakomoka mu Rwanda bafatirwa muri Uganda bashinjwa icyaha cy'ubutasi. Ignatius Sebahizi, ijwi rya Amerika, Uganda. Ignatius Sebahizi, urakoze. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ejo yahaye u Rwanda inkunga ingana na miliyoni 75 z'amadolari yo kurufasha guhashya indwara za sida na malariya. Mugenzi wacu Asumta Kabuye uri Kigali mu Rwanda abaha inkuru irambuye. Amasezerano y'inkunga ingana na miliyoni 75 z'amadolari ya Amerika yashyizweho umukono n'uhagarariye USAID mu Rwanda Jonathan Kamini ndetse n'uhagarariye ikigo gishinzwe kugura imiti mu Rwanda. Bombi bagaragaje ko azatangwa mu gihe cy'imyaka 5. Minisitiri w'Ubuzima Dr Daniel Ngamije wakurikiranye isinywa ry'aya masezerano yasobanuye ko kwikubitiro umwaka wa mbere ufite umwihariko. Aya mafaranga azafasha mu kubaka ubushobozi bw'iki kigo mu kugura imiti n'ibindi bikoresho bikenewe cyane cyane ku kwita ku ndwara ya HIV cyangwa se sida. Mu mwaka uzakurikiraho urutonde rukaziyongeraho n'imiti
ya malaria ndetse n'imiti twifashisha cyane cyane mu kubungabunga ubuzima bw'ababyeyi n'abana. Birumvikana yuko mu guhuriza hamwe ibyo bigo bitandukanye ari ikigo kinini n'ibigo bito bito byari bihari, habayeho kunoza imikorere yabyo no gushyiraho ubuyobozi bushya no gukora icyatuma operations cyangwa se imikorere ya buri munsi iki kigo gifite mu kugura imiti ikorwa neza kurushaho, harimo ndetse no kwifashisha ikoranabuhanga mu gukurikirana uko imiti yageze mu gihugu, uko ingana, uko yatanzwe, aho yakwirakwijwe, uko iri gukoreshwa, hasigaye ingahe, hakenewe ingahe. Ibyo byose bigatuma twirinda ikintu cyakunze kugaragara kera cyo kubura imiti imwe n'imwe mu gihugu kubera ko habayeho wenda kongera kurangura dukererewe, ari ukubera wenda kubura amakuru ku gihe kugira ngo umuntu amenye ngo turateganya kugura imiti ingana gute. Uhagarariye USAID mu Rwanda Jonathan Kamini avuga ko isinywa ry'aya masezerano rihesheje u Rwanda kuba rumwe mu bagenerwabikorwa ba mbere ba USAID bakomeye ndetse rukaba kimwe mu bihugu bitatu bya mbere ku isi bagiranye amasezerano na USAID yo kubaka uruhererekane rwo gutanga imiti mu gihugu. Kamini ashima u Rwanda rwubatse uruhererekane rwo kugura imiti no gukwirakwiza imiti ku barwayi, agakomeza avuga ko mu mezi ya mbere ikigo gishinzwe kugura imiti mu Rwanda kizagura hafi 350 tw'imiti ikomeye mu kuvura virusi itera sida, bikazafasha abafite ubwo bwandu bagera kuri 40% mu gihe cy'umwaka wose. Mu myaka ishize umugenzuzi mukuru w'imari ya leta yagaragazaga ko leta ihomba za miliyari zitabarika bitewe n'imiti igurwa ntikoreshwe neza cyangwa se isazira mu bubiko. Ibi kandi bikunze kugarukwaho n'abaturage batabona imiti mu gihe bagiye kwivuza mu bigo nderabuzima, bikabaviramo kujya kwigurira mu mafarumasi yigenga ibahenze. Umuntu nyine yajyagayo imiti nimba ari uko yarabuze bakakwandikira nyine ukajya muri farumasi uwo ari we wese wasaga nyine abariyo bari kuburana. Ese kuki tuza kwivuza kandi twatanze mituweli hama kudusuzuma bakatwandikira ngo tujye kwigurira bimeze gute? Iyo bakwandikiye barayigwa ariko ntayo bafite ujya muri farumasi bakwandikira ukajya muri farumasi ukagura. Nk'umuti wagura nkangahe muri farumasi? Ufite no kugura na 5 cyangwa 3. Umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe kugura imiti Harerimana P asobanura ko iyi nkunga izafasha ikigo ayobora kwigisha abakozi bacyo ndetse bakazabasha no gushyiraho uburyo bwo kuzajya bamenya imiti isigaye mu bubiko ndetse n'iy'amavuriro akeneye. Yumvikanishije kandi ko gufatanya na USAID bizahindura byinshi. Ikindi bizadufasha n'ubuziranenge bw'imiti tugura, uko iyo bajemo nka gutya turafatanya mu kugura imiti. Ibyo rero bidufasha kugira gukorana nabo umunsi ku munsi kugira ngo imiti tugura iba ari ya miti koko tumva yuko yujuje ubuziranenge. Kuko ikintu twari dufiteho impungenge cyane ni ikintu kijyanye no kubona amakuru, ese ni ibikenerwa ku kihe kigero. Ni ukuvuga ngo iyo tubonye amakuru adufasha noneho kuba twazana imiti tudashobora kugira bya bibazo byo kuba umuntu aragenda akabura umuti cyangwa se ukaba wazana myinshi ugasanga imiti iragupfanye. Ikindi cya kabiri ku kintu kijyanye n'amasoko, nk'amasoko cyane cyane nka bino bihugu za USA, za bino bihugu biri developed cyane, biba bifite ibyo bishyira ku ba suppliers, ku bantu batuzanira imiti. Rimwe na rimwe hari ubwo wowe iyo ugiyeyo nka gutya usanga ntabwo bakumva cyane, ariko iyo mwifatanije mukagendera hamwe ingufu ziba nyinshi noneho bakabona nabo noneho tugatangira noneho kubona za serivisi zihuse. Harerimana asobanura ko bari basanzwe batumiza imiti ikaba yamara amezi 8 itaragera mu gihugu, mu gihe ubizajya imara amezi 3 gusa. Aya masezerano avuga ko aya mafaranga azakoreshwa mu gihe cy'imyaka 5. Mu mwaka wa mbere amafaranga azakoreshwa gusa mu kugura imiti ya sida, indi myaka hakazibandwa ku miti ivura indwara ya malaria. Si ubwa mbere USAID iteye inkunga u Rwanda mu rwego rw'ubuzima, kuko mu mwaka wa 2019 uyu muryango watanze miliyari 29 agamije guteza imbere serivisi nziza z'ubuzima no kuvura virusi itera sida na malaria. Umwaka ushize kandi uyu muryango wari wateye inkunga leta y'u Rwanda ingana na miliyoni 131 yo guhangana n'icyorezo cya COVID-19. Asumta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika, i Kigali. Asumta Kaboyi, urakoze. Radio Ijwi ry'Amerika i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Noneho amakuru ya siporo n'imikino kuri wa gatandatu n'ejo ku cyumweru. I Kigali mu Rwanda,
Jean Claude Munyandinda. Irushanwa rya Afrobasket ririmo kubera mu Rwanda rigeze mu mahina. Amakipe ane agomba kugundagurana kuri wa gatandatu muri kimwe cya kabiri kirangiza. Guhera saa 8 ku isaha y'Kigali, ikipe y'igihugu ya Cape Verde izahatana na Tunisia. Muri kimwe cya kane kirangiza, Cape Verde yakuyemo Uganda, Tunisia isezerera Sudani y'Epfo. Undi mukino wa demi-finale uzatangira saa 11 z'umugoroba, ukazahuza Senegal na Cote d'Ivoire. Mu ntera kimwe cya kane kirangiza, Senegal yahigitse Angola mu gihe Cote d'Ivoire yakuyemo Guinea. Umukino wo guhatanira umwanya wa gatatu ndetse n'umukino wa finale iteganyijwe ejo bundi ku cyumweru. Tunyarukiye mu mupira w'amaguru, ejo bundi ku cyumweru tariki ya 5 y'uku kwezi kwa 9, ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi izahura na Harambee Stars ya Kenya kuri stade ya Kigali i Nyamirambo. Ni umukino w'umunsi wa kabiri mu itsinda rya 5 mu rugamba rwo gushakisha amatike yo kuzahagararira umugabane wa Afurika mu irushanwa ry'igikombe cy'isi kizakinirwa muri Qatar umwaka utaha. Muri iri tsinda rya 5 rigizwe n'u Rwanda, Kenya, Uganda na Mali. Mu mikino y'umunsi wa mbere, ikipe y'igihugu ya Mali yatsinze Amavubi y'u Rwanda igitego kimwe ku busa. Uyu mukino wabereye mu mujyi wa Agadir muri Maroc ejo bundi kwa 3. Ejo kwa 4, ikipe ya Kenya yanganyije na Uganda ubusa ku busa i Nairobi. Muri aya majonjora yo ku mugabane wa Afurika, amakipe agabanyije mu matsinda 10, buri tsinda rikagira amakipe 4. Amakipe 10 azaba ya mbere mu matsinda azahita atomborana hagati yayo kugira ngo ahure mu mukino baza no kwishyura. Amakipe y'ibihugu 5 azarokoka azaba abonye urupapuro rw'inzira ruyerekeza muri Qatar mu gikombe cy'isi mu kwezi kwa 11 umwaka utaha. Yari Claude Munyandinda i Kigali. Claude Munyandinda urakoze. Muracyari kumwe na radio yanyu Ijwi ry'Amerika, tugeze kuri wa mwanya w'ikiganiro Iwanyu mu ntara. Iwanyu mu ntara. Tuyagire mwisanzuye kw'Ijwi ry'Amerika. Ni kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu, kuva isaha 7 gushika isaha 7 n'igice z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara. Mu Rwanda urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruratangaza ko umugabo ufite ubwenegihugu bw'Ubushinwa uheruka kugaragara ku mbuga nkoranyambaga ashyira umunyarwanda ku ngoyi azakurikiranwa hakurikijwe amategeko y'u Rwanda. Sun Shun wari umuyobozi w'ikigo Ali Group Holding Limited gicukura amabuye y'agaciro mu karere ka Rutsiro yatawe muri yombi. Dosiye ye yoherejwe mu bushinjacyaha hamwe n'abandi bantu 5 bakurikiranyweho ubufatanyacyaha. Navuganye n'umuvugizi wa RIB Dr. Thierry Murangira mbanza kumubaza icyo RIB yakoze ikimara kumenya amakuru y'uko uwo mugabo ashyira abakozi ku ngoyi. RIB ikimara kumenya icyo gikorwa cyakozwe n'umugabo witwa Sun Shun ufite ubwenegihugu bw'Ubushinwa, yatangije iperereza ndetse ifunga bamwe mu bagize muri ibyo bikorwa. Ikaba yarafunze uwo mugabo witwa Sun Shun, ifunga n'abandi bafatanyije nawe harimo umusemuzi we ndetse n'abasekirite. Muri icyo gikorwa hakaba hafunzemo abantu 6 bakurikiranyweho ibyaha 3. Ibyo byaha ni harimo icyaha cy'icarubozo, itwarwa n'ifungiranwa ry'umuntu bitemewe n'amategeko, ndetse gukubita no gukomeretsa ku bushake. Abo bantu rero ko ari 6, hariho abakoze ibyaha, hariho n'abandi bakurikiranyweho gufatanyacyaha muri ibi byaha. Mbese wakubaza abanyamahanga bashora imari, bafite imishinga bayobora, bafite ibigo binyuranye bayobora aho mu Rwanda, bafite abakozi bakoresha, bagendera ku yahe mategeko? Abanyamahanga bari mu Rwanda bagendera ku mategeko n'ubundi ateganywa n'igihugu barimo nk'u Rwanda. Nk'uyu mugabo ukurikiranyweho ibi byaha yabikoze yihanira kubera yakekaga ko abo bantu yahohoteye bamwibaga, ariko icyo yagombaga gukora yagombaga kuregera RIB. Nta mpamvu yo kwihanira kuko inzego z'ubutabera mu Rwanda zikore neza ku buryo ntawe ukwiye gushaka kwihanira